Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 2. Saan nakaadangran dagiti lunod, malaksid no rumbeng nga agpaaykan ka. Mayarig ka dagiti agtayab abilit kan saan nga agdiso. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Urasan, tapno mapantayo ije kantin. Intaman kit di ije kantin, Oliver? Sige laeng. Tada pa isamsambot ko. Si kamot, Oliver. Di kagdanag. Sa anak ngagpailibre kan ka. Umay kakit din. Syakti tayo. Adda naawat ko nga impaw itda kanyak. Adda kabsat ko ije abroad. Saan nga iti dayta? Talaga lang amin nga da isamsambot ko. Tulungan ka, intun agsublita. Sana bale? Tanalpas ko ti ang paaramid da kanyak. Ala na, umay kakit din. Umay Di ka. na igumit. Sige man laeng. Kasta saan at trabaho aka na yun? Kaya't mo ka di alumakay ka adagos? Madanagan laeng. Saan ko pa analpas ti ipapaaramid ni boss kanya? Nga oray pandangan mo kat maliwayang matan? Sa anak mat ngamin amabisin. Di mo ka di madlaw ang mapilpilitan ni Oliver ang makikuykuyog ka ni Mylene? Mapilpilitan nga ta? Uray kasano ti panang pilit da no talaga adi na kayat. Madlaw ko, kat di nalaang kayat apabainan ti babae. Kasta nga ta? Kanayon da nga kuyog dito'y kantin. Madlaw ko, kat masaktan ka no makitam idaadwa. Gusto ka di? Tangiwat mo, kababainod da makang... Kunakon kat. Madlaw ko, akanayon nakaatalyawan ni Oliver. Apay ko ma, kat addamat di tati asidag akatrabahon na. May sa ti opisina da, idinto ta sa balimat kadata. Wan, ngam pasaray agkita kayo iti ruwar ti opisina. Kan iti compound ti building tayo. Kas kumaita. Oh, diti manin kanin. Natural lang akitaan nak no maira na nga agsabat kami. Saan man? Madlaw ko, kat ada sa bali ang marikrik nayo, iti tunggal maysa. Pare, kayan ayat mo ka din ni Mylene? Ne, saan pare? Sa bali ti kursonadak. Anya? Apay nga rod akanayon kayo nga kuyog. Kanayon kayo pa'y nga agkibin. Jakla kayat apabainan di tao, no igaman na ti imak. Ti ammo ti kaaduan, kat adda relasyon nyo. Saan pare? Adda kursonadak iti bangir nga opisina. Asino ti dakda kamatam? Nasingpet ken napintas. Ken adda kalid na. Nujak agkamali. Ni alis ti dakda kamatam. Ay, armo mo na. Tamangan noon unaan na ka ti may sa aka opisinaan tayo. Naibaga na akursonada na kat. Ha? Sigurado ka itimbagam? Ay na, adu ti agrayo ka ni alis. Tanasingpat, ken napintas. Itaman pa nga umanag ni Oliver dito kantin nga agmay-maysa. Apay nga iso ti sipsiputan. Awan nga medyo kanayon amang kibin kan kwa na. O aday ta, umasidagan dito ayan ta. Mabalin ka diti makikatugaw ka na kayo, ha? O sige, agtugaw ka latta, bareng ada agbayad iti makan. Si kamat, tila sasawang. Mangrabraba kaklaang ngut Dapay mat nabati a kwartak dito eh. Isak ti taya. Basta itad mo kanyak ti cellphone number mo ha, miss. Okay, o sige, irwar mo ti cellphone mo. Ta siya kung ti mangibaga iti cellphone number mi adwa ka ni Alice. Adda kanyak ti number na. Uy, itamampay akas tati langam pare. Adda ka di rumbang amamuak. Naalak ti number ni Alice. Addan kontak ko kan kuana. Di mo kunaan. Nga armong babaan iti cellphone.
Saan, met? Engem, siyempre. Di tamang rugi ti amin. Tinapateg. Addan kontak ko kan kuana. Hanggang kasanon ni Maylin. Saan ko met akaayan-ayat ni Maylin? Panagkita ka ni Maylin, katap-apera. Masigurado ka kibur dayjay. Ngem awan karbengan na amang laped no asino ti kayat ko. Nakasidag kalaang kan ni Alice, tanaglangan ni Maylin. Angam no agsubli dayjay, makasidag ka pa nga takan ni Alice. Apay ko maasaan. Ulitek, awan relasyon mi kini Maylin. Hay, makilamisan anak manen ka na kayo, ha? Kay kayat min ano makilamisaan ka? Amo mo to no, apay. Apay ka ding awan ti girlfriend mo. Napanan na. Uy, awan pa'y girlfriend ko niya. Noon ni Maylin tidakdakamatem, awan relasyon mi. Naasidaglaan kanyak, ket jakmet kayat apabainan. Ay, kastagayam. Kas lang amin ada relasyon nyo. Napanan na ka di ita, apay nga awan. Nakalive. Ada ka no family reunion da iti probinsyada. Adan samot simbang patakabagyan da balikbayan. Isumat lagayam nga awan. Sigurado nga inton sumangpet. Ison ti kadkadwam di ti kantin. Agtultuloy ko maakastoy. Agkikita tayo latta ditoy, oray adda ni Maylin. Oh, itaman pa'y, iha. Nabayag ka ang makichat-chat di ta cellphone mo. Nakaragragsak ka pa'y. Kasano ko mga ibagayo anaragsakak, mami? Tapnoam mo, itay pa'y lang addaak ditoy. Makitkita ka pa saray, umisem ka amang pindot di ta cellphone mo. Ni mami mat, saan mat? Oh, anya saan? Apay, adda ka din, mangparparagsak iti pusom. Diyan mo, mami. Sabagay, adda ka matan iti husto nga edad. Sige kit din, tapno makitak pa iti agbalin nga apo ko. Ni mami mat, apo ko adagos. Awan papanan na no di kasta, anak ko. Naimimbag ita, tamaaw-awir ko pa iti agbalin nga apo ko. Hoy, no diyak agkamali, na in love kan. Pag ko naamot ana in love, Puminbintas ka ngamin. Nagpapukis ka pa yan. Maya ti dadayengam. gapo ka di tagdayday ang titao kat na in love. Basta, ada nagbaliwan titigtignay mo. Kanayon ka pa yan naragsak. Oy, nagdaton ka din ti Prince Charming mo? Apay adamagam, si kamot. Curious sa klangmat, Ngam oray saan mo nga ibaga? Amuklatan. Sungbata mo na tagkalay sa kayon. Awan papanan na, no di kasta. Sungbatan adagos. Nagpartakmatan. Saan kan nga agpakipot? Taamok, adamo triknam kan kwa na. Nila ngamin Maylin ka, ti mangidaldaldal iti bagina kan ni Oliver. Kasano nga nga agpay so inton sumangpat? Apaan nak nga ta? Apay akakuyog mo da Joy kan Alice asim mangpat diti building. Dakas ka di? Gagayam ko mo't ida. Sana mabalin? Siyak lang tigayam mo ditoy. Anya? Apay nga iparit mo ang makigayamak iti sabali. Nasayat na matagayam Siyak pa'y laang ti kasayaatan. Tamaited ko ti kayat ko nga ited kan ka. Oh, dagi jay ngay. Ang mga no si kapay ti mangbaybayad iti kanan nyo iti kantin. Nasingpat da agagayam. Awan ti makuna kadakwada. Basta liklikam ida. Hut-hutan da ka lang dagi jay. Anya? Ibagak kada kayo. Aday wanyo ti boyfriend ko. Boyfriend? Agtagtagay nginap kan samat at ngat aldaw. Amom ka diti kayat na asawon ti boyfriend? Anya ti panagkitkitam kanyak? Ignorante? Siga tinang ibaga dita. Sana siya?
Intakit din alis. Oh my God. Di nakuyo din a friend. Awan nga binganas ko ang makisarita iti tao at di na amo ti lablabidan na. Inta! Hoy, laglagi po niyo timbagak Awan ti umas asidag kan ni Oliver. Ibulsan, tapno awan makaasidag ako nam. Ilunod ko ti asino man nga umasidag kan kuana. Grabe dahi dyan ang babae. Awan ka no, ti umasidag ka ni Oliver. Ilunod na ka no. Kasano no maamuan na a planom asong bata ni Oliver? Anya nga'y taramidak. Ang mga nupumay so ti kunana nga ilunod na. Uray kasano ti panangilunod na, no awan basol mo. Saan apulos nga agbaligi day taalunod? Madanaganak ngamin iti mabalin ang mapasamak. Awan ti rumbang a pagdanagam. Saan nga iso titubang kada kayo ka ni Oliver? Apay akas din ni Maylin. Ibaga na nga da relasyon da. Idinto tako na ni Oliver nga awan. Ay, mas daawak iti dayjay a babae. Di na amo ti sasawan na. Saan ang mabalin ang makikuyog ka iti sa bali, Oliver? Apay ko mga iparit mo. Awan mat relasyon ta. Saan ang mabalin? Diyak kabaalan no mapukaw ka kanyak. Ilunod ko ti asino man ang makikuyog kan ka. Siyak laeng ti pakikuyogam. Saan ko mamatakas ta? Di mo ka di kayat? Ngagragsakak met? Saan ka kadian naragsak kanyak? Ar-aramidok mo ti amin para kan ka. Ngam duma ka iti sabali. Gayem ka. Ngam kayat ko met ida agayem. Saan ang mabalin, Oliver? Please, siya kumalang ti babae iti biyag mo. Maawatam ko mati sitwasyon. Gayem kalata. Nga oray makirelasyonak iti sabali. Diyak lakit di ka baalan. No makirelasyon ka iti sabali, Oliver. Siya kumati pakirelasyonan. Anak, adda ka di parikot mo? Itaypay anadlaw ko anaunag ti pampanulutam. Mami, plano kasong batan tagdatdatan kanyak. Ngam pinangtaan nak ti babae amang idaldaldal iti bagina kini Oliver. Anya ti imbaga ti babae kan ka? Ilunod na kami kano kini Oliver, Mami. No awan ti basol mo iti maysa a tao. Uray kasano ti panangilunod na kan ka. Pulos adi agdis sudayta alunod. Kasta ka di, Mami. Maamakak ngamin iti sang kaibaga na nga ilunod na kami kano. No agin innayat kayo iti dayta nga Oliver. Agtalak kayo iti Diyos. Saan kayo amaan ano? Congratulations, pare. Di mo kadipay nadamag timbaga ni boss. Da kayo kan ni Alice tinadutukan, ama pan iti kabarbaro a branch ti kumpanya iti sabali nga ili. Anya? Da kami kini Alice? Un pare, ket mayadayukan kan ni Maylin. Agyamanak. Pinatganti Diyos tikid daw ko. Ha? Kinid daw mo dayta? Wan pare. Kinid daw ko ang mga ramid iti pamuspusan tapno mailisi aki ni Maylin. Ket pinatganti apo tikid daw ko. Kasta tinasing patatao, pare. Patgan adagos ti apo, tikid daw na. Amom kadi, ingkarkararag ko, amaadaan ta ko maitigundaway nga agsarita, nga awan ti kontrabida. Asino nga itidakda ka mata makontrabida? Diyay mangiparparit nga agsiningid ta. Kunaklakit din no pudno ti kunana nga da relasyon nyo. Imahinasyon na laeng dayjay. Kanayon ko ngamin akuyugan, no kasya apilitan nak. Diyak lang ngamin kaya't apabainan. Ngam saan nga iso ti pagsaritaan ta. Anya nga'y kumatipagsaritaan ta. Timay papan ka na ta. Di na ta mailunod ni Maylin. Tawan basol taken kwa na. Ay, kaasimat da dya ang tao. Ikararagan talangan.
Asapay ko ma, tamakasarakan itipudpud no ang mga yatkan kwa na. Dayta ti kasayatan ang maitulong takan ko na. Awan ti imposible no agtalagta iti Apo. Tulungan ta, tapno makaamiris to. Saan anasaya at ti agilunod takagura ti Dios. Di ka agilunod, no di ket agaramid ka iti banag apakay aywan ti Dios kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.